Apran kedam nangkok ahem asor atum aphan cheque keron. Jirikindeng pen Skap adak kaselam atovar kasa-oi. Job card atangka ta enpilongle lapen job card passbook ta pangrumpilongle pusi Dhoniram Rongpi lamklar kipipon. अभी तो आई हो, अभी आई हो। हवा जरा महक तो ले। Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Corona avur ajoine pen apran kedam nangkok ahem asor mate kapahemepi nangkok atum aphan Chief Minister COVID-19 Widow Support Scheme pen kapanong pipon sika lakh hini ra suri phokep atangka cheque HAD Minister Jogen Mohan Diphu arongsopi along nangkeron. Assam alongri prekjam adim along corona avur pen apran kedam nangkok abangphu atum ahem asor mate kapahemepi nangkok atum aphan Chief Minister Widow Support Scheme pen sika lakh ni ra suri phokep atangka cheque keron bom asonsi kedamtang Jakhong niphai 22 arni Diphu arongsopi along ta HAD Minister Jogen Mohan arideng pensi nangron ponlo. Agriculture Farmer Growth Center along ajo porphai throksi malom kedeng pon bangso cheque keron ajaimek along Diphu arongsopi pen bang throk lapen Bokajan pen bang phli ahemepi atum aphansi bangso cheque keron pado ponlo. Laso ahut HAD Minister Jogen Mohan kaningje ateng ke COVID-19 pen ajoine apran kedam nangkok atum an aphan rat pen kachetoidun kethe keding atum do-an kanghon kangjinso lapen cherap chetodun nangji pusi choningri pado pon. Kopai kelangno pen kapahemepi rok atum aphan kerap longlok abangke nening ingsampiklo lapen kevangjilang arni COVID-19 pen apran kedam nangkok atum an aphan ta lakh isi atangka kerap kapajir ponji aphan sorkar ahin pen matha pon bomlo pusi Jogen Mohan pangdak pon. আৰু এইটো ভাল খবৰ, CM Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আনুষ্ঠানিকভাৱে ঘোষণা কৰিছে, তেখেতসকলৰ ফালৰ পৰাও সেইসকলক 1 লাখকৈ টকা দিব। আৰু যিসকল এই ক্ৰাইটেৰিয়াত নপৰে, সেইসকলকো এইবাৰ আমি বাজেটত 1 তাৰিখে আমি প্ৰায় 1 লাখকৈ টকা দিয়াৰ চৰকাৰৰ সিদ্ধান্ত হৈছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত। আৰু এইখন আঁচনিও খুব সোনকালে 25 তাৰিখে কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আহি উদ্বোধন কৰিব। তাৰ পৰৱৰ্তী পইচাত যিসকল ক'ভিডত মৃত্যু হৈছে, এই ক্ৰাইটেৰিয়াত নপৰে, উইড'ড নহয় যিসকল, তে সেই ক্ৰাইটেৰিয়াত নপৰাসকলকো কোনোবা ঢুকাইছে, তেওঁলোকৰ কাষতো এইখন চৰকাৰ থিয় হ'ব বিচাৰিছে। তেওঁলোকক সামাজিকভাৱে স্বীকৃতি দিয়া আৰু তেওঁলোকৰ এই দুৰ্ভগীয়া পৰিয়ালটোৰ কাষত থিয় হোৱা এইখন চৰকাৰৰ দায়িত্ব। আৰু চৰকাৰে মানৱীয় দৃষ্টিকোণেৰে এইবিলাক আঁচনি হাতত লৈছে। এইখন অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ আঁচনি। আমি ভাবোঁ সামাজিকভাৱে তেখেতসকলে স্বীকৃতি পাব লাগে আৰু আৰ্থিকভাৱেও অকণমান সহায় কৰা এইখন চৰকাৰৰ এইটো দায়িত্ব। আৰু বিভিন্ন দল সংগঠনেও সহায় কৰি আছে। আমি বিভিন্ন প্ৰকাৰে আঁচনিৰ জৰিয়তে অন্য সহায় কৰি আছোঁ, তেওঁলোকৰ জীৱন ৰক্ষা কৰিব কাৰণে। কিন্তু অৱশেষত যিসকলৰ ক্ষেত্ৰত আমি নোৱাৰিলোগৈ বচাব, সেইসকলৰ ক্ষেত্ৰত আমি চৰকাৰে এইটো থিয় হোৱা এখন আঁচনি। Halapu KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen tame kaningje ateng ke madu asorkar ta COVID-19 avur pen apran kedam nangkok ahem asor mate kapamotekang rok ahemepi atum aphan kerap pon avepinlang. Sitame Assam sorkar Chief Minister Widow Support Scheme pensi kerap pajir ponlo pusi ningje pon. CEM, Chief Minister COVID-19ৰ widow স্কিমৰ বাহিৰে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমিও একেলীন সাহায্য 1 লাখ টকা প্লাছ কৰিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিজৰ পুঁজিৰ পৰা CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে 1 লাখ টকা একেলীন সাহায্য দিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। এইটো কেতিয়া মানৰ পৰা দিয়া হৈছে, ছাৰ? এইটো আমি লিষ্টবিলাক, বেনিফিচিয়াৰী লিষ্টবিলাক যিবিলাক পাব, এতিয়া কিছুমানে বাদ পৰিছে বুলি কৈছে। আমি একেলগে কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং একেলগে আমি কাউন্সিল আমাৰ অডিটৰিয়াম হলতে আমি বিতৰণ কৰিম। এইটো মাহত নহ'লে আগষ্ট, 15 আগষ্ট আগে আগে দি দিম। Lason thakthaksi halapu Hamren arongsopi along ta MLA Rupsing Teron ahin pensi bangso Chief Minister COVID-19 Widow Support Scheme pen hemepi atum aphan cheque ron ponlo pusi birta longdun. News report, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng pen Skap adak kaselampi atovar kasa-oi parpik ajok ke-ongdung arat atum ning kangsamse kachepaklang. Bangso tovar aphuthak rong arat atum pherangke aphan nangkethandun ateng ke tovar kelongdun ke mesenlo. Bonta nangkaselam pi pame kakedet abang ke ning oilaklo pusi haladak kedo arat atum pen ning kangsamse alam nangchepaklangdun rinti. Alanglitum kaningje ponthu ateng ke labangso tovar kaselam along Amreng constituency MAC Rina Terangpi lapen Jirikindeng ahavar malom kedo Parivartan Sorkar along kacherapdunlok abangphu bangphi atum setame nanglang chari pidun asonte mesenji apotlo. Bonta nonke lahai asai keklem along kelang charidundedet apotsi thikadar atum abang aning hang alingsi tovar kaselam ponrong ajok sai keklem pamemedetlo puta ningje pon rinti. Halapu tovar kaselam abang tangte aphrang atovar abang ke nahenodun bomlo puta ke-ongdung cheroktok arat atum pen nangpachinidun. La local atum, local leader atum aphan setame alanglitum aphan ta chiningrilo. Alanglitum labangso atovar kaselam ahut alanglitum vang pen nangchelang asonte thangthudetji athema non lapu-an pin labangso atovar. Lasi alanglitum nangrapji pulotangte alanglitum nangrap pameka nangji. Bate alanglitum jongsi labangso anong chepathe-iji pulotangte latum alanglitum anong chepajumesen nangji. Lasi lapu-an pin atovar, lasi nelitum abangke rong aso atum abangke asapso ning oichetlo. Athema non het jong kaselam atovar si non la-an pu-an pin. Lasi hala a contractor kaselam abang aphan setame alanglitum thangta pudundedet bon, alanglitum aning hang aling klemdam boretlo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Sorkar pen nangkepele scheme heihui kelongduntang asai anta elong bak ta kapatang ponpedet pu kave pusi Dhoniram Rongpi lamklar chipipon. Kedamtang Jakhong niphai 19 arni social media along kethekponlong Phuloni constituency keparlo Chapong Khorsing Kro arong along Dhoniram Rongpi pen Bika Ronghangpi atum job card atangka enpi laplap lapen job card a-passbook pangrumpi laplap pu alam abangke ahok kali pusi pini pherangke amei along pen Dhoniram Rongpi pen lamklar chipipon. Isi 19 arni social media along kethekponlong je Chapong arong along Bika Ronghangpi lapen Dhoniram Rongpi neli henlo. Nelitum si job card a-passbook pangrum laplap, job card apoisa en laplap, enpi laplap pu laso alam abangke kali. Chubai laso alam abangke. Lasi laso alam abangke kali pu angthek abangke lalo. Nelitum elong bak scheme si kepatangtedet ave. Mesen mesen pen along tin scheme ta nelitum patang. Anke PMAY ahem anta nelitum patanglap. Rongpi asangho kaningje thu ateng ke nelitum elong bak a-scheme si kapatang ponpedet puke ave. Athe sorkar pen pima nangkepale mate kelongdun asai anke chepatang ponlaplo. Setame nelitum aphan akoi nangkelerok abangke chokche pusi ningjepon. Halapu social media along bangso alam ke aphuthak kaningjedun vek abangpi setame lamklar kachipipon ateng ke neliphan inut banghini atum nangchirungponsi lam nangpaningjedun toi aret ajoksi neli kaningjedun chot. Ahok et abangke netum job card atangka ta menasi kache-endam lapen bangso akam lake JCB pensi klemponlo. Lapen nelitum kachelong nangji ateng chelongponlo lapen JCB aphan ta piponlo pusi lamklar pipon. Inut banghini amonit nangkhangcheklo. Nangtum sangtha sangtha pulo, sangkoklo. Anke alangtum nangpulo. Pi akam lo dak keklem ke pu. Pi akam si klemlo, mangke laso job card ma lo ke van pu. Ason batai hini kethom pulo, aman ke komatsi kevan, komatsi kevan pulo. O latumsi kevan pulo. Latumsi kevan pulo, ke job card akam ke nangtum klem longlo ma, klem longlo pu. JCB vanlo, JCB aphan kipilo, anke poisa nangtum passbook along thap-etlo pulo. Amat netum cholai damdetlo. Cholai damdetlo, JCB aphan adha pinoi, adha nangtum chekhang-oi. Ne la-anvetlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kechengsi YouTubers Krung Chingsai Amei along kachetongdun kedo-an YouTube channel ahemphu atum pen solangdo Karbi Anglong arat atum aphan alanglitum a YouTube channel along ka-subscribe dun hurji aphan kachiningri padopon. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng along kechengsi apharman Team Jirikindeng YouTubers atum patirpi ponsi Krung Chingsai Amei padopon. Bangso amei along YouTubers kep atum kachetongdun lake Harsing Kro, Lovestone Hanse, Winchester Milik, DSK Hirjume, Chesong Kiri Tisso, Dhonison Dera Vlogs, Rensing Bey Lindok, Prodip Ronghang Kiri Vlogs, Hanse Chinthong Phan Ketot lapen Muso Production atum henlo. Mei along jasemet YouTubers atum keklem kedam aron lapen koson pensi ale kachepadopon thekji aphuthak kachethan chimum padopon rintisi alanglitum YouTube channel along ka-subscribe dun hurji aphan ta mei along kachetong kedo-an YouTubers atum pen kedo-an solangdo Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri padopon rinti. Lapen alanglitum kabondapon at YouTube channel along jasemet pen Karbi akhei atum kachoklem chodam lapen kilirseng Karbi Anglong apirthe thekpon longji puta mei along klardak pen chethanpon rinti. Korte aphan sitame choro parpiklo. Athe neli kamatha ladak Jirikindeng area penta YouTubers akorte atum penang klanglo pu pensi neli matha pensi neli kapangrumji ninghanglo. Ba neli dan le kamatha pu kalilo, penang an bang kethom phli akorte atum pen chingvaisi pangrum nang pulo. Lasi neli ta pangrumlo. Labangso YouTubers atum aphan neli kapangrum-i athe ke lake kopilo ma, ilitum Karbi akhei atum ta methang ajutang jubat pen kedang lok, methang atum, mane kecho kejun lapen akelun kekan lapen anparta ilitum kelang mesen kelang mesen laheihui atum kapeklangpon, lahei sitame ilitum kachepeklangpon thek adim nangji adimlo. Lapen anparta neli puthuji ke ilitum anuttin a-YouTuber akorte atum sitame kahelo kahelo dam pen ilitum un-an ke labangso a-YouTube along ilitum kapeklangji aphansi anuttin akorte aphan sitame mane peklang thek nangpo pusi mane laso kachingki chingvai aphansi neli labangso. Pini nelitum dak Jirikindeng havar la Thengjangthu aklam along nelitum dak kachetong nangkok ke lapu first ever meet of all YouTubers team Jirikindeng YouTubers pu. Labangso ajoksi nelitum dak chetonglo. Lapen ke labangso program nelitum aphan nangke-arrange pi lake lapu Kro sir dolo, lapen ke Tokbi sir latum dopiklo. Lapen ke halatum aphrangsi neli ning kangsam pen kachoro kangtung abang ke hala la Kro sir atum aphansi neli choro ingtunglo. Alam abang ke nelitum non la ove kimi atum aphan la YouTube along kam keklem, mate YouTubers pulote YouTube along video ke-upload verver atum aphan, mate methang kethek a-talent kachepaklang atum aphansi YouTuber pulo. Lasi pini abang ke nelitum abang ke ladak Jirikindeng pen la halapu athak an Jirikindeng, Mokoilum, Umkhermi adopiklo. Lapen ke Jirikindeng. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.